Yo. Perkenalkan, nama saya Sinta Putri dari kelas 12 Asper 2. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif. Apakah diizinkan? Iya. Perkenalkan, nama saya Sinta. Saya perawat dari rumah sakit ini pada shift pagi. Kalau boleh tahu namanya ibu siapa ya? Ibu Corina. Pada pagi hari ini keluhannya apa ya? Batuknya itu berdahak atau tidak? Kalau boleh tahu batuknya itu sering atau sekali? Batuknya itu susah dikeluarkan atau tidak ibu? Di tenggorokan sakit atau tidak? Baik, dari keluhan yang ibu rasakan tadi, saya akan melakukan tindakan batu efektif untuk Ibu Corina. Nanti saya bantu. Tindakan ini saya lakukan selama 5-10 menit. Nanti bisa diulang selama beberapa kali gitu ya. Sekarang Ibu Corina nanti tangannya di atas perut sambil ditekan ya ibu. Nanti dihitung sampai 2-3 kali itu menghirup udara, lalu nanti dibangunkan ya ibu, badannya sambil condong ke depan. Nanti untuk keluarganya bisa menggunakan kitnya untuk membersihkan lendirnya ya. Baik, saya tunjukkan terlebih dahulu ya. Tarik nafas terlebih dahulu 2-3 kali. Lalu dibatukkan ya. Bagaimana Ibu Corina? Sudah paham atau belum? Kita coba dulu ya. Tarik nafas dulu. Diulangi sekali lagi ya. Dilakukan sekali lagi. Keluarganya bisa membantu untuk menghilangkan air hangatnya ya. Silakan dari lagi. Bagaimana perasaannya Ibu Corina? Baik, nanti tindakan ini bisa Ibu Corina lakukan untuk membuat jalan napasnya Ibu secara efektif agar Ibu bisa bergerak dengan bagus. Lalu nanti tindakan ini bisa Ibu lakukan dengan mandiri atau dibantu keluarganya ya. Nanti dilakukan selama 5-10 menit. Semuanya 2-3 kali ya Ibu. Dilakukan selama 3 kali. Tindakannya sudah selesai. Saya mohon pamit ya Ibu. Semoga cepat sembuh. Mbok kursi guys.